Malawi Today. Popitirira kupasirani tsatane wa nkhani yonse mmene ikuyendera yokhuzana ndi agangata. Apa tafuna tikuoneseni zodabwisa zimene zikuchitika ku malo amenewa makamaka ku mabwalo onse amene agangata akuatengera. Tinakuwuzani kale kunena kuti kumama wako anaonekera ku Lilongwe Court pamene amafuna kuti akayankhe mlandu wawo, ndipo agangata mosakhalisa chifukwa cha kusamvana kwa apolisi amene akuyendesa mwambo umenewo. Mlandu umenewo anawatengera ku Dowa kumene amafunanso kuti akawazengere mlandu wawo kumeneko. Komanso chodabwisa nchonena tatafika ku Dowa kuja anawabwezanso kuti abwererenso ku Lilongwe ku area 3. Nde kumeneku kuchitika zodabwisa zambiri zimene zina mwa izo ndi zimene tikufuna tikuoneseni pano. Agangata chongofika ku area 3 kumene kuja awanyamulanso nkupita nawo kumalo ena amene sitikudziwa kuti akuatengeranso kuti. Koma chimene chikuadabwisa anthu kwambiri nchonena kuti mu ulendo onsewo akuyenda pa ambulance. Inu mukudziwa bwino kuti ambulance ndi chinthu chimene amanyamulira matenda, chimene akuanyamulira agangata. So let's go. No, that's fine. We're also going to the court. I think it's going to use this Sabang. Let's go back to the court. Zimenezo ndi zimene zikuchitika ku Lilongwe msiku la lero, ndipo sikuli zinthu zamasewera kwambiri, komano timva mvemvemve weniweni wa nkhani imeneyi. Ife tili pano talonjeza kale kuti tikupasirani tsatane wa china chilichonse chimene chikuchitika ku malo amenewo. Koma mudakali pomwepo timangofuna tikuwuzeninso nkhani ina imene yopsa kwambiri imene ikuchitikanso ku Lilongwe konkuno. Pajata kamba kale kunena kuti lero ndi tsiku limene kukuchitika zinthu zopsa kwambiri ku Lilongwe. Kumeneku ma civil servant akupanga mademo amene akufuna kuonesa mkwiyo wawo, makamaka akufuna kuti malipiro awo akwezedwe. Koma chimene chachitika ndi chonena kuti kumeneku anthu akhapidwa modesa nkhawa. Zimenezi tikupasireninso posakhalisa apa, koma padakali pano tatiye tipitirire ndi nkhani yokhuzana ndi agangata. Nde tisanapitirire ndi zambiri, timafuna kuti mumve kaye uthenga uwu makamaka pa nkhani imene tikulongosolerana pano yokhuzana ndi kuyendesedwa kwa agangata kodabwisa kumene kukuchitika mu mzinda wa Lilongwe. Ku court kumene ku Lilongwe leya tatuweza kuti mmawa uno kumeneko kukuchitika zotani. Mmawa uno mmene kati 9 o'clock tinali tafika ku bwalo la Likulu mu mzinda wa Lilongwe kumene kuno ku area 3. Tinadikirabe ndithu zimaoneka kuti pena zikuoneka ngati zikusintha, achitetezo anazachuluka kumalo kuno, kenako tinaona akuchoka, kenako kanthawi kenanso tinaona kuti achitetezo achabwera, ndipo tinamveseka kuti Alfred Kangata yemwe ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP chigawo chapakati akubwera nawo ku bwalo lino la milandu. Nde tinaona ndithu kuti ayi anafika
pamalo pano atakwera mu galimoto ija ya mtundu wa ambulance. Atafika anthu anakhala bwinobwino mu bwalo la milandu kudikirira, kenako tinangoona kuti maloya amene akuyimira Gangata ayamba kuyitanizana ndi kuyamba kukambirana. Kenako pangothanso kupindito chepa taona kuti osatira chipani cha DPP ayamba kutuluka mu bwaloli. Kenako titafufuza bwinobwino tamvetsedwa ndithu kuti amayenera panali mwina kusalumikizana bwino kuti Gangata amene ndithu akaonekere ku bwalo la milandu ku Lumbadzi kugula kumeneku sameneka ndithu abwere nawo kuno. Nde taona kuti amaliza kukambirana kenako no Gangata pakadali pano ndi kamba pano atengedwa kupita no ku bwalo la milandu la ku Lumbadzi kuti akawauze chimene ndithu milandu imene akuwazenga imene anamangira. Nde pano ndi kamba pano ku bwalo la milandu ku area 3 unadzaza anthu ndithu osapota chipani cha DPP koma onsewo pano achoka onse akulunjika kumeneko. Kunalinso chitetezo chokhwima kwambiri apolisi ochuluka pano taona polisi kuti akusuntha pamalo pano akushoka apo. Chabwino ndewati anabweretsa mu galimoto ija mati ambulance imene imanyamula odwala. Anabweretsa pa galimoto imeneyo chifukwa titaona kuti kunogolo zinthu zikuoneka kuti zikuchedwachedwa tinalondola tinamvetsedwa kuti ali ku area 3 akuwasungira kumeneko. Nde tinapita ndithu polisi ya ku area 3 kumadikirira tiri kumeneko tinaona kuti ayi magalimoto akuoneka ngati akusuntha kuti achoke nawo ku area 3. Tena kuti kuchoka kumeneko ndi pamene timaona ambulance ikutuluka ku polisi kubwera pambuyo pathu ndipo tinamvetsedwa kuti iwo wakwera mu ambulance. Chifukwa kuti kuno kunadzaza anthu ochuluka kwambiri achipani cha DPP. Nde anabweretsa ndithu mo kuti anthu sanaziwe bwinobwino kuti abwera koma anali atakwera mu galimoto imeneyo. Chabwino ndewati pakali pano ndekuti anthu akulowera ku khoti limene la ku Lumbadzi. Pano kamba pano ndekuti magalimoto ena Agangatawo nde anyamula kale anyamuka ndi apolisi kulowera ndithu ku bwalo la milandu kumeneko ku Lumbadzi. Maloya awo sotaona kuti anyamuka pamalo pano palibepo. Pano tokamba pano pachitika kungatika pang'ono anthu ku Lumbadzi. Alright. Well, dear listener, ndi mmene moto mmene zikukhalira ku Lilongwe, koma timafunanso kuti mumvenso izi tisadapitirire ndi zambiri. Breaking news, muli bwanji Amalawi kina kule konse kumene muli mosakutayira ne nthawi tafuna kuti tingowauza Amalawi zimene zikuchitika mu Lilongwe pamenenso kumene kuoneka kuti ndithu pali chiwembu chimene chofuna kuchitika. Ineyo ngati brother Salo ndikufuna kuwadziwitsa Amalawi komanso osatira DPP komanso ndi ena nonse amene muli nzika za dziko la Malawi. Sizoona mmene zikukhalira zikuchitikira kuti munthu wakhala 2 days ali mchitolokosi komanso boma alikusowa kupereka maumboni. Choncho mulandu unali woti ulowere ku area 3 komano zinakanika mulandu anautumizanso koti lina. Unfortunately tulankhula panonso nthawi nkumati ndithu imene ndi 20 minutes to 1 kumeneko ndithu awabwezanso ku koti kumeneko akuti abwererenso ku area 3. Amalawi ndikufuna ndikusimikizeni pano kuti chikufuna chilipo chimene chifuna chichitike ndi Agangata komanso tiyeni tiwikize mapemphero zimene zikuchitikazi. Unfortunately ndithu zikuoneka kuti ndi zinthu zimene MCP ndi maplan amene akufuna kuachita Agangata komano zikukanika. Iyi ndi breaking news chabe imene makuifikirani kukuuzani kunena kuti mulandu wa Agangata tikuyankhula panonso awubwezanso ku Lilongwe kumeneko ndithu ku area 3 kumene awauza kuti ayi mulandu ukayankhule kumenekoko koma mfunso nkumafunsana kuti kodi zinayamba zachitikapo chikuchitika makamaka ndi chani. Chilipo ndithu Amalawi mukhale pompo tizikupasirani ziwiri ziratu zofunikira kuchokeranso kwa ine brother Salo the Lily House Empire pompano pa 91.1 pamene ndithu Amalawi ambiri ali ozunguzika kwambiri sakudziwa kuti chichitike ndi chani komano nkhani iku ndiona kuti Agangata ndithu tikuyankhula panonso awabwezeranso ndithu moti ku Lilongwe kumenenso kumawaku chamma past 10:09 anauza kuti azipita ndithu kumeneku ku koti linanso komanso unfortunately koti linanso awauzaso kuti apiteso ku Lilongweso ku area 3. Mukhale pompo pamene tizikupasani zambiri zokhuza Agangata. Sitikusiyana Malawi tizikupasani zeniona zeni zimene zikuchitika ndithu kumeneko ku Lilongwe. We are live there pamenenso tikhalenso ndatolankhani athu malingana ndi zamagetsi komano
tikhala live ndithu kupasani nkhani imene agangata akubwereranso ku area 3 ku Lilongwe mukhale pompo pamenenso akubwereranso mu ambulance ija imene inawatengera kummawa ku khoti kuopa osatira chipani cha DPP kuti mwina mwake akanapanga zina zake komano anafika ku khoti kumene kummawa ku ndi ambulance iso imene inawatenganso agangata kupita nawonso ku khoti lina komanso ambulance yomweyo ndi imenenso iwatenge kuti azipita kumene ku area 3 so kwabwezeranso kachiwiri mukhale pompo pamene tikuyembekeza kuti kodi boma likupanga bwanji boma lilibe mutu boma likusowa mtsogoleri boma tikamati kuti MCP ndi chipani chopanda nzeru tikamati kuti MCP president amayendera ubongo wa mamina mwina Malawi mukhulupirira sopano mfuka munthu akakwidwa amayenera kuti apite pa khoti komano khoti zikupezeka kuti akhoti angonzunguza munthu kupita uku mango aonongera anthu ndalama kumaononga chuma cha Malawi chimene chili ma resources fuka mmene akuyenderamo boma na anthu akuyendera polisi ena ndani maloya anthu ambiri amene ajawa kuyendaja akuononga chuma cha Malawi boma limene lilibe kuganizira amalawi libe nazo ntchito zoononga kusakaza chuma cha Malawi ukamapanga atu zoyipa la fotere makwana lero taboma la fotere lakwanira kusowa zochita ndi gangata kuti angontaya pa njira ndiye pali ndithu ife ngati amene timayang'ana patali zimene timaona kuti ife tikakhala pansi timatha kuona zinthu zina zimene mudabwera inu makanje simungaone kutheka kuti ndithu pali china chake chimene chifuna chichitike njiramo kapena pake anything can happen koma ndiye ndipemphereni kwa Mulungu tilibe umboni wokwanira kwenikweni koma kuganiza kwathu tikuona ngati zikhoza kuchitika zina zake ambuye akudaliseni tikhale kupasani ma-update osiyanasiyana kuchokera pompano pa 91.1 ndine brother Salo chizukulu chenicheni changa ngati yasi mukhale pompo ndi